Salvete plurimum. Dum pluit, odie, in animo est narrare non nulla quae facta sunt tempore antecedenti. Non tam odim facta sunt, quam quae nuperrime narravi, sed quinque annos abinc. Ergo, tempore recentioris juventutis. Tempore recentioris adolescentiae nunc non possum medicere adolescentem sensu romano A romani putabant adolescentiam perdurare diutius ego fortasse sum iam adultus vel sensu romano et sensu hodierno <laughs> vide dicet quod volo dicere diu munere functus sum et etiam volo fui voluntarius in confraternitate catholica misericordis nomine dest vocantur misericordiae et curant homines ai curant homines curandos curant etiam exigentias medicas arcera vehuntur fit etiam preparatio medica non un lius generi su possimus iuare o possimus succurrere ai grotis qui uh, cum coepisse erant non nulla curanda minoris momenti volumus dicere non erant minoris momenti erant munia uh, nobis perficienda et presertim in adiuatione non nullorum pau pau perum eh, qui non habebant raidas non habebant caros prope et ergo non poterant petere valetudinarium facile ergo nos habebamus raidas et uhebamus eos in uh, eh, valetudinarium praesertim erant anus et eh, senes viri vi et non nunquam erant etiam extranei non nunquam erant homines ex alis civitatibus mundanis ignoscite mihi de miror quia videtur nix videtur ningere ningit mense iulio <laughs> hoc est absurdum ma pergamus narrare et erant non nullae russae moldavae Romanianae erant ex Europa illa orientali quae semper habebant aliquid comune, quod videbatur mihi erant valde eh, simplicibus verbis quia videlicet nescebant linguam italicam multum sed etiam quod dicebant erat valde lepidum narrabant et vidi semper esse aliquid recursivum in narrationibus quia illa e videvantur iactationem suam sum fastum suam letitiam desumere a reverentia nepotum illa e semper narrabant alli quid ita dicebant um meus nepus est valde lu i ille habet caput in sanum ille quatit lagenas ille semper dicit mala verba se dico ei dixi dixi no no non potes facere hoc et ille non facit iam illa, ille ille magnificit mea verba Ita loquebantur, et vere volebant se eh, maiores praebere mihi per talia anecdota quod aliud faciebant tales orientales europaeae eh, erat suasa donare um, ad ad solvendas quia we nos ferebamus eas et loque etiam de nobis narrabamus non nulla were me incommodat videre tempus odierno mi ignoscite mihi sum interdictus quia e, est aliquid mix quid nam est No, non est nix, quid nam dico? Sunt flores, sunt flores. Videbatur nix, mihi videbatur nix, et non eram paratus videre aliquid utop. Ergo, pergo dicere, erant non nulla dicta a me, eh, quae videbantur eis in stillare cupiditatem, Iuandi, tergo narrabam non nulla, illo tempore erat mihi amasia pessima, fortasse narravi non nulla dicta et facta amasia, et, et illa edicebant a liquiduto, tu dicis, tu dicis, tu solvis omnia, si tu, tu loqueris, tu dicis quod male est, e illa, illa irrata, illa irrata fit tu emis ea, ei gallinam, et eit fit laeta uide nunc facio ali es uide uide licet iocor sed quae dicebant ur erant eh, simplicitate rustica imbuta et vere non videbatur congruere cum eh, conditionibus odierni sed illa et anus erant tam lepidae tam dulces ut videbantur erant crassulae eh, solebant crassulae videri et semper rica tegebantur capite ut nostra eanus olim oliorum hm mm? quod etiam lepidum est quod est eh, tra latiqui quod est antiquo sapore